তিনি অনেক ফার্স্ট টাইম অনেক দিন ইয়া ফার্স্ট টাইম তিনি লাইভ ভিডিও फाइका रगबाय कग्ला सालायनाय हिनै তিনি किसा हायनो फाइनाय माने इनके खाख्लाय हामनो तंबाय हिनै बेलायनो कासांगो जागावो जास्ट फाइनाय खेतिनि इके दो साबागे दो कमान खादि आनि फ्रेंड्स सं बाहाय तंबायलाय ताय कमान खानायनि बागै तापक दि सब फाइका so please this फाइका कमान खादि किसा दे मेरे सोना बेरे well my dear friends so well hi hello and friends wrong so kita live फाइनाय garna hinoi फाइमाने तिनि खाकायो बाखाम न तंबाय hinoi please सबसे फाइका कमान खालायगरे दो please कमान सबसे फाइका दो किजा कमान खालायगरे दो लाइक ताय कमान खालायनो के तापक दी कौन आया है कौन है जो मेरा साथ so जानो फारा फाइका I think फाइकाना हिनै खाख्लायो well Tom phikum buto tong ha ko so 3 watching and 3 like kacanggo belai no kacanggo bahai sabo tong ani friends wrong sabo फाइनो तिनि फाइका हिंkai commands klaina bogo itapok di dokita ani voice clear dangka ani voice clear da फिउ किसा मोटो तमा हाइन तखा तम जानि तमानि फिउ मोटो तंबो नीले तमा फिउ मोटो तना हांको sabo ani voice clear da ani voice mukni voice clear da awas da fai command khlager do khok tam to phai kya सबसे वो कैसे तो ani phai tongo te कैसा वो ani voice clear da command khlager do je khane tongnai rok please command khlager do agana सब phai kacang belai norok kar kacang सब kacang bai sagra di do kebo kacang nai tongkha no sadi amu kacang go hinai taki ani kacang mano ma bag ani kacang mano bag nani norok no kisi ang sini kacang to hongi be norok bo ma kacang nai kai kisa bag dita
To watching kaisa bo command khenai koroi. Kebo command khenai koroi, kebo commands khenai koroi. Churuk tinjona nai tungu tabu ang. But sabo abang semia. To kaya fana phaya ko tau fana sudu kroktam phaijak. Sabo phaika. Semia ko. To watching and to like. So मेरा आवाज मेरा वॉइस क्लियर है कि नहीं एक बार कमेंट कीजिए प्लीज प्लीज कमेंट सिर्फ देख रहा है सिर्फ नाइस मिस्टोंग नो वन कोई भी नहीं है केबो करे केबो फाइनल करे 6 minute 50 seconds तो कौन लेट हो गया यार to watching only but nobody comments why please anyone comment me first hello welcome comment खाएगा सब पाएगा तो वेलकम टू माय चैनल्स ये मेरा फर्स्ट टाइम लाइव वीडियो है फर्स्ट टाइम लाइव खाने मैंने तिनी ओके वाट्सएपनो खाइजे को उ चैनल तुई अना आगे पुराना चैनल तो तांग लाइव तो खाइनो तंगो बट उ चैनल तो खाइने जे को सो प्लीज कमेंट कीजिए कौन एक बार मेरा वॉइस क्लियर है क्या मेरा वॉइस क्लियर है तो एक बार बता दीजिए वॉइस क्लियर है तो हाय हेलो मालवी डियर माय डियर मालवी जी सो आने वॉइस क्लियर दे आने वॉइस क्लियर दे हाँ जी किसका हाँ जी वॉइस क्लियर ना हाँ जी हाँ हेलो हाँ जी हेलो हाँ जी सो बताओ वॉइस क्लियर है या नहीं हेलो सो फर्स्ट टाइम तिनी लाइव वीडियो खाने मैंने सो प्लीज आने वॉइस क्लियर दा जे खाने तो नहीं मेरा वॉइस क्लियर है क्या एक बार बता दीजिएगा प्लीज सो कमेंट कीजिए कौन है सब फाइजाक दो कमेंट खेला दो तिना लाइव वीडियो फर्स्ट टाइम नहीं अपन बागै नरक आमाय कुरुंगु तंगदी क्लियर जी ओके थैंक यू सो मच थैंक यू और सुनाइए तम खैतोंग नाइस थैंक यू एंड यू टू मुझे कमेंट्स करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आनो कमेंट क्लेम को बिलेनो हमबाई थैंक यू सो मच ताई साबतोंग तिनी फर्स्ट टाइम एलबीओ फैमिली के कैसे पनो फाइनल करुई कै सामिया फड़ा फाइनो ताई इनका फाइगा के बा कमेंट्स किसा क्लाइदी प्लीज आने जो फ्रेंड्स फॉलोअर्स फर्स्ट टाइम तिनी एलबीओ जे फाइनल जतन वेलकम
bahai tong kisa sagradi tai ani LBO tini phaimani bagoi norono hambai hi 5 viewers kisa like klaneta pogdi 4 like thank you so much thank you tai sabutong ani friends rong common kai sagradi ingkai ang toma jaga le beleno kasango ingkai norok toma jaga bahai kada kasang sagradi kisa ang toma jaga kasango beleno thanda ni jaga uboro ingkai kasangoi tongo masing jora batabuk ingkai ubosor to tau paina naikha 2023 to parna naikha te kisa din tongko te bisi jora koreiko ingkai phainai buskangni salo kaham kaino tonglanai iba kaham kaino kok rok salainai kaham kurungkai tonglanai ni aboni joto ni thani khakayo joto no kaham no tongbaina so 3 watching and 4 likes so kep kaisa pono comment ro khanani koriko tak phano saimia phara phaino ikai first time live video khaimani ba naigrana ta just ang koida jora achunai 10 jora achunai nei 9:30 jora ingkamon pore kisa borok juri tongkhangkai ani dolrok juri tongkhangkai bang 9ta phone baji mano so ingkai kokrok salainani bagai kisa achukmani ani dolo baksa ingkai khaklayo norok jotono ready tongno muksa kok sanani bagai first time tini LBO ingkai ani jeta friends song dan subscribers norok jotono kaham no tongbaina so joto ani friends song no ani taraf se happy new year in advance sakang no happy new year bisi katale hambai norok jotono no phayako iba phainai buskangni salo but apurba norok no hain hai wish to khlainai ikai norok ni views personal views to mos kisa command class sagrade please ikai je phainai like khlai ko hangka ba like khlai reactor channel no ani channel no sabo phaikya nai tongo dekho kita phaikana phainai okay well kaham kono but dakti phaike to kaham kok dakti kok salainai ingkai tebo khushi bungo commands khaika ba khushi ngo but commands khai angka ba te tom sanai bang hai diba okay for watching je janai tongnai rok commands khaigre please take angbo belana khushi nai norok bosa kok sawai tebo tong thongnai hingka tini live video phaimani ba tabe khushi nai hai diba hingka kok rok salai thani bo tong thoknai tu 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 baksa borokai munui tongkhana ani elbino naye kono ang semano ingkai munune bo je munune borok muni tongra to kok koroi ingkai je phainai borok welcome ani channel o Mithun Debbarma vlogs norok jotono no phai kaham but kisa comments khaidi ingkai like khlaina bo ta pugdi please to kaisa like khlai gari ingkai comments bo khaidi kok bo sadama baksa ani friends rong sabso phaijak ani subscribers all of viewers so norok jotono bahai tongbai like kaham no tongbai na tini Tripura habo bahai tong tabuk I think normal long tong like kana tabuk weather rok bahai sagrari do ang to beleno kafi dinungkha out of state ang phataro samung tango norok jotono saimano prai borok no saimana ani friends rong phataro tongo phataro samung khayo ingkai tini kicha noni baskam phaimani LBO so first of all please comment khlai di yasi wo pili nakana kija ingkai mai tui rok chalai kha sabsabo mai tui chalai kha mai tui nung lekha mai chalai kha tui nung lekha sabsabo sagrari do tom khai tong malubi blogs tom khai tong command please tom khai tong sagrade ingkai te ani friends song tongo jaga 6 views and 4 like kisa like button no click khai di tai command khai di please
তিনি অনেক দিন পরে আं লাইভ ভিডিও फाइनानि हिनै प्लानिं खाइ दङ बाट फाइजायगा ओंखाय तिनि किसा लाइभ भिडिओ फाइनायगोन हिनै आं फाइमानि आनि सब आनो सपोर्ट खाइ तिनि नायग्रा नाखो प्लिज आनो जे सपोर्ट खायनाय कमेन्ट खायदि आं बाय कक सादि नरक बक्सा कक साना बुगा आं तिनि आसुकजाक बस किसा जरा अराउंड 30 मिनिट्स जुग आं आसुकना आं परखाय थांगा आंबो तमखायनाय मुकुमनाय थुनाय तसा खाना बुङो हाय हाय बाताखिबो बाजार नांफिउ like and comment sao phaiga kisa comment khlaiga do please comment kisa khaiga kai ba belano sanai tan ba kok sato go kai belano khushi bungo noro baksa korok sakang kai chini borok chini tofani borok baksa kok ma sakang kai ba kam belano khushi jago बहुत कूल है हाँ बहुत कूल है यहाँ पर बहुत ठंडा है बेलानो ठंडा आं तंगमानि जागावो ओंखाय आं बगै टुपि रखंगाय मा तंगो साइमिया चिनि आसामा हावो ठंडा दाउं ना कुटुं दाउं आबो आंबो साइमान सुगिया ताने माले ताकालाय ubosoro ta आं उमफ्रि जरावो ताबुक टांगो रसि ओंखाय लास्ट टाइम तो आं नगो फाइका नगोनो बाट उमफ्रि जरावो या जानुवारि मास आं नगोनो तंगमानि ओंखाय बाहाय नरक जे बरok जे फ्रेंड्स सं तंगमानि प्लिज किसा कमेंट्स खाय सागरि दो कमेंट खाय कोनय साग्रादि बाहाय ताबु kasang mani ba kabang madang jak अरे मालवी ब्लॉग्स किया दिया ये तो लाभ दिया है ऐसे करके हाँ ऐसा करके हाँ लाभ दिया है क्या दिया है लाभ सुनो इतना बड़ा बड़ा आँखें के साथ कोई बड़े आँखें को थोड़ा छोटा कर देना ठीक है थोड़ा छोटा करना और थोड़ा भी करके रखा पता नहीं क्या खाना है तो हम चना नहीं बोगा हमसे बुको खुआई तो कांग से मलिया इनका बुको बुखुआ जाक एनवे को करे मायरक्सी मासे एक न मायरक रसा लेके तमो मुइरा माइसा लाबे के दो प्लीज साग्रादि दो सब सब तंग मालबी ब्लॉग्स प्लीज साला तमो माइसा खा तमो माइसा का साग्रादि इनके हाय व्यूअर्स वेलकम फाइ काहाम आनि चैनलो मिथुन देबरमा नि दिनै लाइव एलबीओ फाइमानि बगै नरनो जतनो वेलकम खायो आनि तरफ से फाइ काहाम सो कैसा कमेंट्स खाइगरे सब सब फाइका किसा नरो बसा कक सानानि मुसुखा प्लीज दो किसा कमेंट खाइदि जे फाइनल रनो फाइ काहाम आनि तरफ से आनि एलबीओ फाइमानि बगै नरो बक्सा कक साना बगै दिनै आं आचुका सराबसा जरा बिसिक जराया इनके अराउंड 30 मिनिट्स जराते आं साइड आचुकनाय आं परेखा आं थांपायनाय इनके सबसे माइसा रायखा तो मुया माइसा रायखा तो साग्रादि प्लीज इनके ताइ चिनि तिप्रा हावा ताउ बाहाय काचां मानि ओंदा कमेंट स्लो थांगो हाँ तमनि कमेंट स्लो थांग आमो साइमिया बाट दाक्ति फाइना नांगोब्ले ना इनके बाकी बरो कमेंट खाइगार दो प्लीज किसा सबसे फाइजाक 8 views तंग ताबुक 8 views 4 likes इनके दो प्लीज लाइक बटन बो क्लिक खाइदि एक बार आमफ्राय किसा कमेंट खाइदि सो हाइपान नरो कमेंट खाइपान को करे नाय तंगनि फियाबा कक सानानि करे इंथांगोता नरो कक सुंगा हांके आं कक साइमान नरो बसा कक सानानि बगै तिने रो फायो केबा इनके कक करे आनि तरफ से जे आनि वीडियो नाय तंगनाय जतनो हामबाय वेलकम फाइ काहाम आनि चैनलो खाखलाय नरो जतनो काहाम न तंगबाय नाय नय काहाम न तंगदि त्रिपुरा हावो बेलेनो सालबो कुटुंगै दङ ताबुक साल रो ठंडा न बाट तम सानाय ताबुक वेदार दा सानाय वेदार बेलेनो ठंडा खाना खाखलायो फियाबा जे तमुं किसा कुटुंगै दङ गाबोन बगै जत फ्रेंड्स सं नायै तंगदि काहामकै तंगलायदि याक्सी जागर या प्रिसेल काहांकै नाय थकै काहामकै या प्रिसेल आइदि नायै सिलदि इनके नरक काहाम तो काहांकै chung जतनो काहाम अमबगै chung जतनो काहाम तंगनाय ककरै काहाम तंगनाय नाय थक तंगनाय कुनु खाइया ओके कुनु खाइया हिंके ककरै इनके तम मुया माइसा खा दो साग्रादि प्लीज तम मुया माइसा खा नेट तो काहाम नानो जागावो बाट कमान किसा स्लो फायो तमने स्लो फायो बांग्रो साइमिया ककरै
I will check after my LB ang ani LB ni pore ang check khlainai command stam ni bago slow phaine. Okay, so te ani friend song Rina Jamatia sir Mithun ning hai bukha kaham ungna nango ayuk lok oi tong di sir hambai thank you so much Rina bukhuk beleno hambai no ani bagai suri mane bagai ani bukha nungana sawa ang saimi ani bukha kaham dana hambia but ani wan sukmuna ma hai phiaba hamya nu khangka ang ani mokol tolabo hamya nu khangka ang tongoi manya kahamno phurona musungo kaham kana tongani musungo first of all nona commands claimane bagoi belena hambai nona ya phorok bahai tong sagradi do bukhuk munai da hinai bai da hinai saimiya but bukhuk rina bahai tong sagradi please kai malobi vlogs nungbo sagradi bahai tong kahamno tona khaklayo je habo tongnai chini tripura habo je tongnai jotono kaham tongbo tonglai di tabo kisa salbo kutung means ang barbar sal kutung hi jau sal to kutung ya but je tomung chamung belano kutung gui tongo sing sak bai sak no next le jagoi tongo chini borok bai chini borok oro kaisa pheka kaham no tongo sar ano bukhuk ano sarta hindi nung ano nini sire okra hindi chongkha hinke dada phan hindi ya kai kusu hindi chongkha kai munai hindi please ano sarta hindi ambo nung hai borok no ambo kaisa normally admin no so abon bagai ani request sarta hindi kai belano khusing nang dewasa command khikang kai sarta hindi do kukui pan hindi dada pan hindi answer okra kai kukui hindi yakaba kusu kai dada sorry nini sira okra kai dada but ni sira kusu hindi chong khang kaba kukui yakaba friends no problem sarta hindi ta kokore belena hambai marok da salai kha bukhuk rina marok salai ka do sagra de kai kokai ang sai tamo kai tamo chung bai chung no hambia khaina ni bagoi chini ukulugo beba borok no tongo hai diba hingai chung abono mama suklainai chung khoroksa ma apil ma khainai khoroksa chi khorane am haino hingai chung jeta norok saimono jotono je chini tiprasa chini 19 tribes baksa ba hindu hinai baksa ba christian hinai je warai di tongo na aborok beleno saya hinkai bongni bokhlogo kisa bongni brain no kisa bui was khai rijak ke chung abono sahi lamao tunana bagabo chini kortoibbo hinkai chung abono sahi lamao tubuna bagoi chesta khainai abo bhage phainai nungbo command khainai angbo commands khainai nungbo kok sanai angbo kok sanai chung jotono jiri pal khaimiri chiri khokka hinkai abo je hamya lama thangnai rokbo borok kaham lamao no phainani bagoi chaitoknai kaboni bagoi chung jotono kaham lamao thangnani bagoi ma chaitorainai kene ke hamya kok sanani ya kebono kebo baka sawai baka hamya ngoi tongnani ya hai diba ta khuksong jani viewers je nai tongnai tabuk 7 jona nai tongkha please nok jotono kisa command khaidi tai ama basa kok sadi ang noro basa kok sakake belano khushi mano ang tongmani jagao chini kok bai kok sanani bo borok amsuk koroi phiaba noro baksa kok ma sakake belano khushi ngo ang gabon bagai norok jotono please kok sadema baksa buini kaham jinis tano naisik di buini hamya jinis tano bini slow command thango doko korei slow command thaka tom khana ba hengke respect rui samani si dada okay kok korei no problem na kardi dada na kardi mai chai pai ha thajingo okay kok korei tamu mai chaka munai tamu mai chaka sagra da please kok korei respect dada hinibo respect nongo okay munai hinibo respect nongo bas sudu bukha bai respect khana nango sudu sar hingke simiya but nungano amsuk respect dekha ang belana khushi khan bakhawo tefono ang sawo joto ani viewers je followers no sawdam ano kebo sar hine kokra sadi tani bole angbo amsuk kotor officer boya jat norok haina angbo simple sa kaisa borok on bagai friends ne kok sadi dada kukui munai abo kaisa khana to gota chung joto no takhuk bukhuk chung joto no thansa hingkai
respect chung jotono diu angbo diu jotono nungbo diu kai munai rinani kok khana belana khushi kha ang kete joto followers joto viewers please like bo khlai di kaisa ingkai okora bai mulai tomo akuran acha akuran bai mulai butu chini mui okay akran bai mulai butu wa thokana bele kokoi belena thokana chungle mulai bo masao ingkai haino chung slad dok banago isao ingkai boil bo jora jora khaisao pheba akran rogle koroi te chini oro toni male chung tomo jaga bo akran bo manthogi hangke ba o jaga bo akran rok masaya ingkai nokni berama tuifimani tongo kisa ingkai jora jora bo berama rok yegoni chung iromba mane godok alu godok rok khaisao ta keno beleno nokni haima thongjago chung ingkai jora jora bo mulai kobi ingkai alu hairok juwe kono chung berama buti rok khai chauta boiling rok khai kono tane ba sab samoy buni dopho buni jago phai tongma ba buni mui mangone bisi sanai ba ingkai chini chamung bo chung jeman mane abono sao but muya rokle manthok ya chung tongmani jaga bo masaya ta ingkai samia tabuk muya mada manthok chini yang rogo manthogo but jor jaga uskiya na kok korai ingkai te bahai tong sagrari do please je ani viewers song 12 views tokha but comment kaisa bo korai comment khlaigari do ingkai munai bo jaga ningkha do kisa comment khaidi ingkai kok sai tongman kita mungkhamo haisi keboni channel jodi tongkha angkai ano sadi angni channel bo subscribe khainai kebo o je viewers khai tongmani noroni keboni channel jodi tongkha angkai baga kebo jodi blogs banokha angkai ani kurugo ang ani take channel baksa ang subscribe khainai tai norona ang support khainai bujikha joto ani friends song ingkai tabuk je kok khai tongmani khe bujese pono bukha jani na haino jani no phiaba hambia chung negative no tawan sulai di jatok di chung jeto pare mansak chung chini borok ro bakha chung thansa tongnani bagai thansa khai kok sanani bagai thansa khai yapri selani bagai chung buni kok khana boi kisa jaga rang pusa bai chung buni kok khana boi chini dofano chung uklugor honai sakamanai abo khai kisa wansuk thai ko gyata na ingkai abo norok answer te bujiu ang norok advice khana nangya ang amsubu sisu gya bat norok answer te bo kaham kana siu chung chai togoi tongo joto pare chung thansa khai tongnani kaham khai tongnani phiaba buibo amsubu chesta khayo chuno ki chuno chungbai chuno walai dinani chungbai chuno burai dinani tanglai dinani abo chini uklugo chuno chukli rine bro kabamana tongo abo chung mungkai sana nangya norok joto no saimano kebono dos dina nangya but joto sa sakangkai tamo chung chungsi dos bui dos ya tani bokoi kongno tongo ang sakabari ani nogo ang thik khaima kang kisa ang buino thik khainai haida ang ani nogo thik khaimi ang buino bahake ang thik khainai ba abon bagai sakang ni nogo thik ma khayo that means ani dofano ang sakabari thik ma khainai chung nijini dofano chung thik khaya kai chung buni dofano bahake thik khai manai ba haida bana ani kok jodi right ngakmono kisa no commands kai sadi chung buni borokno naidi chung chini borok nijini borok si chung tabuk chini borok chini dofano hamjagi angoi tongo sakana nai tongo hungke chung buino tom sanai sala norok jotono sadi ani dofani borok angno tabuk jodi ani poribar no hamja khana nai tongo hengke ta ang buino sawai tom khanai ani nokni borogo example ani nogo 10 jona borok tongo o 10 jona ni borok ni bisingo no 2-3 jon borok tongo just example 2-3 jona borok tongo borok suduk chuno alada mangs khana nayo kene ke hamjag laya bobo saw ani support phaidi bobo saw ani phaiding phaidi hingkai chung bahai chung sawn phaiding thang kul manai bana hingkai bu chuno hambia khanai borok to kabangmano tongo phiaba chin bas kang saimia kintu borok tom khanai chini nogni borok no borok chukli rinai chuno sakangnani bagai just for example amo hingkai amhai nongoi tongo tabuk chin tripura hao bo mogoli mukti belai no kalayu khana ka hingkai nukha hingkai chung dofa kaisa to phasi tabuk kai kangnani lamang tongo chini demand chini borok kabangmano demand to khayo kabangmano demand khayo phiaba je demand abo tom sanani tabuk government sabno demand no icha puran khai mano na baksaba yangni baksaba ungtui haini phiaba angkai sauta
nungsi demand khaidi yapri thansa palbaksa motha kaisa thui thansa that means chung Tiprasa amai kana chung thansa kai palbaksa kai ma tong la ke beleno mane kaham hai diba bujuno wala nyani bagai wansu maya tabuk ani nogo ang jodi example ani nongni borok bai jodi ang khushi tongoi miya warais tong sa chomoi no hai diba na milis tongoi miya ke chung bai bui chini komjuri tomo bui saimano chini komjuri ke bui chini komjuri tomo no bui saimana borok kunui borok no kaisa nok si warai tonglayu ke chung bono bai kai nice sama thank you hambai malobi blog hambai ke chungni bui chini nok kaisa si miliwi tongoi miya ke bui bosuno te bosi sakana ni boko planning khanai bole hai diba na khanai no tauni boko khanai tabuk mone khai chung kaisa na kaisa bakhamili ya ke bui sema ke bui chini komjuri bui seman thango ke bui tomo khai chuno chumbai chungno sakana ni bagai tabuk ani phajengo mone khai 10 jona borok tong ani poribaro ka ani phajengo 5 jona ta kaisa phajing 5 jona chung milisi maya henge chung milimi ya kai je chini chuno je hamya khanai cha khanai rok je borok chuno je hamya khanai borok tom sanai chuno chini uklugo tebo bonobo pin dine anobo pin dine bonobo chukli dine anobo chukli dine henge chungkuri no wala dine baba henge chungkuri chini poribar jodi chung wala henge tamone chini poribar nos tong thanai chini poribar hames khlaina ne abono bui planning khayuta buji khada henge abono chung jodi thikai tong ke kusta khaimi henge bukhugri na saka dada chini hawo chung christian khayoi belai de chaya khlailang no amo kunia chung joto no khaimano do ang nijeno hindu ang goria baba no ang beleno maniu ingkai ang beleno palayo tai mondiru bang thango Udaipur kali mondiru ko bang thango amano khrono bo ang thango nogo thangboro no ang thango phiaba ang koindir mo wansu yaki ang Christians bo Hindu ang jora wo Bible por agiro ko ba ang Bible poriwo ang hamjago Bible porina bo chini ko baba khata ang agiwo poriwo ingkaw jagawa ang baksa ni jaga ang Bible pori kan kita ang kaisa jinis surungka friends joto friends song ang tabo kaisa kok sanai norok jodi right ঠিক kok ngakai ano command khana bo ta pok please joto no commands khai di joto commands khai di Bible sujak tongo tomo ang Bible pori uble ang saimano ingkai Bible tom sujak tong mane nung korinu khungno nung buno subadi nono subanai bo basanai nung buini hamkranai kolmane tokhangkai nini hamkranai kolnai bo ohasaka bo basanai abo Bible sujak tongo bo chap toro sujak tong ang bo amsuk saiman sugya tawni male ang amsuk bo jadi Bible pori bo obas korbe na but jada ang main topic abona ang pori uta pori ka abona ang jada ani bakawa hamjag ka abona ang bakawa narogoi tinu ang otherwise jotono kaham no মানে ও জিনিস no gangte ba hamja ko ta jemon nung buina hamya tanai di nung buina hamya nai mane tongkhangke nini hamya nai bo tongnai nung buini kaham nai di nung buini kaham nai mane tongkhangke nono nini kaham nai bo kaitor bogban nono hasaka bo nini kaham nai brono bo rohor nai hinai abo samani tongo Bible logo hangka ang borono belena hamjago kai ko kore abo buje wan suk mane hai da munai buija mansuk mane munai abono bakata tudi chung just chung Tiprasa ningke tabuk chungsi Tiprasa hingke tabuk je tini tekaisa chini Tiprasa bisungo halam tongo chakma tongo borok to bak prai borok no Buddhist bu tongo Christian bu tongo hingke borok katam sanai ba buile hingke borok kata mungsa sania ba hingke jaihok abo chung kuno sana nangya kento chung just bakamo suno mansuk te buijese pano satok nung thik ang thik chung joto kisu thik nung thik tongkai ang thik tongkai bo thik tongkai chung joto no thik chini bakhana chung karang bakhana chini uklogo bui hamya ang no ang thajigun sakana ble chung jodi sorry chung jodi chini nok kaisawo chung warai tongne borok tongkha nu khangkai abo bui chini komjuri saimano hingkai bui chuno tabo chukli dinai chung tabo nije warai jakti ngnai chunu sakangnani bagai hingkai chung nije warai yaklai chung thik ma angnai chung karak ma angnai chung joto karak ngui tongnai ta khuk song chung joto karak ngui tongnai chuno bui amsung no
hamya khaimi yangnai tabuk o dojona borok chini poribar dojona borok tongo chung judi keneke chung waraiya keneke chung judi mungsa saya chukli miri leya kaham kai naithokai tongkha hingke amon pore khai tabuk je chuno neslene borok je chuno hamya khainai chesta khainai rok borok judi chini makhno nukha hangkai chuno kaisa chukli dinai phano borok wansuknai tamno wansuknai ari khobordar nung bini poribar dojona borok tongo borok dojona borok phano dojona borok tongo pajona chala tongo pajora chalani bihik basa tongo borok jotono thansa khai miliwi tongo nung borokno jesukpano chesta khaidi jesukpano chesta khai nung borokno sakangnani chukli dinani borok nini chukli no manigirak borok suduk nijini bai behen simisi kaham kai tongna bokai amo simisi surungu hinoi borok chai toknai mane borok wansuknai ta hingkai chebo chuno hamya khaimi yangnai that means chini borok juri chung amhai ka wansuka hingkai chuno kebo hamya khlaimaya okay ang nini tebo porinani bokai tong pokthang khang koksari sate tajolu dimunai hingkai jonojati suroksa mons ni kok ni mote khe takhuk bai takhuk si choba nangnai kha amo hai bile khe amo hai khele bongni mote to hai no phiaba borok wansukai sim ungya bile na ang thing tom saka chung thik tong khangke chunu kebo mungsabo khlaimanya gabon bagai chung thik ma angnai buni kongno chung hamya tawan sukdi buni kongno khanawai chung gorom khangke kutung khangke amo belano chaya bui jesukpano khai tongtok jesukpano chaya sawai tongtok abo chini bagai matter ya chini bagai main matter ka tomo nung chuno sanai borok sawai tongdi chung against bachanai chung Christians ang Hindu hongkai tongba chung Tiprasa chung osono sinuo chung Tiprasa chuno sakangnani bagai tasai tokdi chuno sakangna boisa thakengkai abo chung kuni dinobo maniwai manya kabon bagai chung abo namsuk tension khai tongwai lab koroi haidiba chung nijini matters nijini kokno chung wansuya konoi tonglai hingkai munai nung questions khaimani beleno hambai beleno kaham kok nung kok sungka hingkai tei sabo tong please comments khaide norok basa kok sanani bagai beleno ani bakha tongthokjak tani male norok jotono semano prai borokno semano ang tip out of state hingkai o jaga o chung kok borok bo sanai onek kom ani logo tabuk ang saijong si o jaga o kok borok sanai ba hingkai tini ang kisa jora tui ang kok sagna hinoi around 30 minutes jora tui tongnai hinoi chai tokmani phiaba 30 minutes par hongkha ang tebo kok sagna tongnai norok baksa tebo kok sagna tongnai hingkai malbi vlogs tom khai tong hingkai irina munai kok korai nang abono afsus tangdi o kok rokno abo sanai borok to sawai no tongnai boni samung borok sanai chini samung chung thik tongnai chini nogo chung thik tongkha hingke chuno kebo mungsabo khaimaya haida chungbo kaisa nok kaisa no bole chung Tiprasa chung jotono thansa chung Tiprasa chung jotono thansa motha kaisa palbaksa thui thansa baste baki tawanadi chung tirkhok no tongnai angbo appeal khaina tongo ang jefrun simi ang semanka tinibai ang prai ek yakai derma sakangni simi ang semanka rally ingnai hinoi hambai dada akon hambai munai nanoba berena hambai hingkai tamro khai tong tabuk munai rina tamo khai tong hingkai but ang amsuno seriously lomjak yata o jinis charan o letter rok nukha ang Facebook rogo iba YouTube rogo nukha amsuk seriously chonglagya but ikhipi hingkai jepro kana phaide 25 December kana phaide hingkai ba ang nukha tebo aboni tebo bui support khai tong baksa khaya tong hingkai bang sak no tong thokjagleya o topni dia ko ang video ma banokha tani bagai norok jotono saimano ang khoroksa Tiprasa sengkrak mothani founder Mithun Debbarma norok ano nukhana kunu jaga rogo chung dofane bagai samung tangoi tongo hingkai dara nung tak boro duti khulai ang to tabuk tongo ang iupu tongo tabuk hingkai ang orono tongo munai nung hingkai dara ang doko kore kukui no hingkai nungle boro tong Omid brother Omid kukui nung boro sagradi please hingkai chung phatar hasteo tongoi samung tangoi tongo hi chung chini Tiprasa dofani bagai samung tangoi tongo hingkai chini dofani takhok tai bukhok chono chubasu khlai tongo chini nijini salaries ni baksa tamni bagai amo
chung tamo chubana nangkha chung tani khena nangkha ba mahaikai chini dofani hamkraini bagane bele chini dofa o koroi nukhung tongo chugia nukhung tongo borokni treatment ni dorkar borok rang pusaisi kwrwi mai masiya mai rwjanani ba bahai borok treatment bo khainani amorokno borok uansukgui tom khainai ba bo rang bai chanai bo rang bai treatment khainai hingke amorokno uansukgui chungbo khaio jaihok chini thani chung je mansak chung buino chubana bagui chesta khainai ha chung Tripura haste ni jekono borokno to chung joto borok to chung chubasuk mansukya tani male chini Tiprasa ni birman bo to kaksukya hayadana phiaba chung je mansak je mansak chung chini tarapse chung chesta khai chubana ni bagui okay hingkai munai ang Tripura o dara okay well kaham no Tripura o borok para borok sa munai nini do sagradi do para borok hingkai bahai tong nini YouTube blogger sok to tong nung tamo samung khai poriya tong do sagradi do porikha hingkai ba kaham kok well kaham ke pori di hingkai sini life chung haino ereng sereng tongkhang ya hingkai porina nango chung pori khaisi bwskang thangkaisi chung sinai siya sara chung pusta boya chung sinani dorkar tabuk chini Tripura hao chung jotono porina nango kaham kai chini charai rokno ang nije ma poriya hinoi buino bo pori diya amhai kun jino pono kebo tawan suklai di chung je mansak chini Tiprasa takhuk bukuk sono chung borokno kuchugo tlangnani bagui chaitok lainai kaisa no kaisa chung kaham guidance khai chung borokno kuchugo tlangnani chacha khaio but khaino tonai bwskango kaino rok bo khai di sorry na Debbarma dara nung tamo khai tong hi hello hambai hambai munai sorry na so command khlaimai berena ang mungsa khaya tabuk achugui tongo hingkai achugoi narok baksa kisa kok rok salainani bagui ang tini live video phainai kani first time tini live video hingkai live video phaiba tom kok saya mane tom haingak tongkha tang but norok kok sungka hingke ang norok basa kok sai mano phiaba sakle tom hai mane first time live video phaimani ba hingkai amit brother saka hambai dara no belai no khai kaitor nono bebak jaga subato hambai munai nini kaham wish ni bagui thank you nungbo kaham kai tongde nini bagui bo ang kaitor bhagwan ni thani surinai kaitor bhagwan bo norokno kaham kurunghai tongthuk chini Tripura hasteo je chini takhuk bukuk chongno jotono kaham kurunghai tongithuk naithok songsaro o chini ha na hao phaiaknai naithokai tongkha naithokai thangtuk naithok songsaro no hingkai kaham kurungkhai nok jotono toninani bagui ang bo kaitor bhagwan ni thani asis ang sano pray khlaio norokno asis rinani bagui hingkai te ani friend song te nungle tam khai tong swarina bukuk swarina munai norok tam khai tong hingkai kisa like khlai didi ani video no didi hamjaga hingkai but like khana bagui tapok di joto ani friend song kaisa like button no click khai di hingkai tai topic tom si tongmani acha je borok hamya bini bagui je hamya khaina chesta khaio bini bagui hamya khainai bo basanai o hasakao salcha phainai nung bini hamya naimani tongkhangkai kaitor bhagwan bo nini hamya naikolna bagui phainai 5 like thank you hambai je tabo like khlainai o takhuk ya bukukno hambai thank you so much like khlaimani bagui hingkai abon bagui chung hasakao phaika chung ekbar no achayo ekbar no kaijago ekbar no thuyo songsaro chung saichung phaio songsar yakare bo chung saichung no thango kintu o songsaro chung tongo joto bai no pal baksa kai tongo chung kintu o pal baksa kai tongmani jagao joto bai chung naithokai tongnani nango joto bai no kaham sajaknai kaham yakri selo hijaknai naithokai tongnai North Moharanipur ang blog rok khlaijak dara okay well kok koroi North Moharanipur ang to thangjaya khoyango hingkai Moharanipur abo byang digi ang musia well kaham kono chini Tripura ni Tiprasa rok ba chini haje hingkai ba tongnai ta jakunu jagao sabo ambasa hin borok komolpur hin borok udupur jakunu jagao tongnai hai diba na hnai kok koroi well hingkai mairok da chakha Amit brother sagradi da please
Gamon bagai chung jesa kapano tongo jesa kapano tongo chung jotono pal basa ka miliwai thansa ka chung tongnani dorkar buni chukri no khanaya karai buni kong no khanaya karai rang kichani bagai rang kisa pusani bagai chung saksakna chung ganang chanani bagai chung amhai kai sitra tomong ba buni hamya samong no wansugoi chung tongo kono faida kori dara nini video no nahi tongo hambai hambai thank you nahi tomone bagai hinkai kaisa like khane bagai ta pokde munai hinkai ketam well doa kon kaham kong no munai pori nong sorry na munai nong pori boklasu pori tong pori to pori no tong wang saimano pori no tong na but boklasu pori munai kaham no tong na ble kai abon bagai buni kaham kong no yang tu khana de tai khaklabo dadi bokrogo dadi okay dada nini kami biang bo ani kamang de ani kaming ba komolpur ta komolpuro angka komolpur ni ingkai nini kai boro sing mane nung tano sa kamu ang command bekhane grana nono hambai de okay saya ko ingkai buni hamya kok no buni kaham kono kai mane yandi khana de bokrogo dadi bakhaw narok de mutu narok de kaham kok no but buni hami advice no yandi khana kai yandi par khadi yandi khana kai yandi par khadi hamya kok khana we kebu ganang saya hamya kok khana we kebu শিক্ষিত maya hamya kok khana we kebo kaham sukhi bo na we thangmaya ha nung tini buina hamya kok khana we jodi tini nung kaisa borone hamya kok khana ka kai hamya kok khana we nung bini hamya guidelines nung thangka hamya tomung surungka but nung kisa samoi ni bagai nung khushing nai kisa samoi ni bagai but hamya khushi bisi din tong ya ba kheno thangpayo bisi din tong ya hamya samongo khushi ke tangmon abo bisi din tong ya hai dana kabon bagai सब समय no planning khadi chesta khadi kaham kara tona boga ani kami udaipur kila well are kila cha kokore kila o angbo I think ang thangka kila ne I'm sorry ang kila thangje ko but ani thana bogo onek sok tongo ang kila rogo thangnai ang te bisi din kore kha ang te arai bochor tonghu o jagao out of state o arai bosoni pore ang nogo phainai ingke afurka ang overall tripura ang berenai jekono kamingo ang berenai ingke an logi bo udaipur kila rong ni tongo pia batabo an logi koroi borok haksalo but am baka samung tangnai rok tongo ta ingke ani friends song jamatia song tongo kila ni ke borok baksa ang saimono kila rok ingke thanani boga ang musungo ingke pia ba logi baksa nogro thanjag ba jora ka thogjag ta ingke amo salsa to planning khenai nogo jepuru nogo phaya pura ambo thangnai ingke bahai tong munai nungle nogrogo tomrok samung khlai kaham khaino tongna ingke samung rok kaham no khlai tongna norok jotono jetabo nai tongnai joto takhuk tai bukhuk song porasona rok khlai tongmani jotono well kaham khai tongdi nogo nijini ma baba ni kok khana oi nijini poribar ni nijini bai nijini dada nijini ama babu boroni kok khana oi kaham khai no tongdi ngo dada bai ama babu ni kok jodi tabo saka hangke bang kaisa kok muituk man phaika ingke answer nok jotono siu te phana kaisa advice share khana musakono bwskango jibono phaioi chung buinoro jesukpano dada hini sanai jesukpano dada friends ba jesukpano sanai but nijini dada le nijini dada nongo do nijini baba le nijini baba nongo dada nini logi chini kami ni si ani dada khlayo robi mohan jamatia BSF dada nini logi chini kami ni si ani dada Klayo Robi Mohon Zamatia BSF Robi Mohon Zamatia nini dada ano sire sinihin but ang Robi Mohon Zamatia kicha confused nangoi tongka so abon bagai nakar diano tani bole ani logi tong ang BSF khlaya abon bagai ang sini yang nai but sini phan mano tani bagai sini Tiprasa sengkrak motha norok saimon jotono ang Tiprasa sengkrak motha khayo o jagani founder
Hingkai o jagao BSF rok tongo hingkai Jamatia Tripura Riang overall state chini Tripura state ni jeta Tiprasa hinjaknai prai borok no tongo chungo baksa gdaljak Tiprasa sengkrak mothao norok juri nainani musung hingkai YouTube o thangdi iba Google o thangai konoi Tiprasa sengkrak motha hinui search khaidi o jagao nugnai hingkai amo overall state ni tongo chini Tripura state ni but non tribe koroi jotono chung tribal no o jaga chung kono Christians koroi kono Buddhist koroi kono Hindu koroi chung jotono thansa Christian ongthok Buddhist ongthok ya Hindu ongthok chini tomung no Tiprasa chung jotono thansa bas sudo musi misi tongo mane je central o chakri khainai je central government ro samung tangnai borok simi no tai kebuya hingke baki state government no chung chini o jaga accept khaiya jemon to police khlainai hingke state rifle jemon TSR khlainai borok no chung accept khaiya but chini tolo borok koroi sudok BSF army Assam rifle CRPF hingke ITBP amhai rok tongo ta tei kustaya hingke chini bukhuk girina kaisa command khlaika Tiprasa sengkrak o mothao tongo ani dada bo well kaham kok si sabo sagrani to mung saga ang kisa belano khusingka nini ko khanawai dorina bukhuk sagrani sabo hingkai ano jagao prai borok no tongo bumung borok no phiaba ngamsuk sinisuk maya chung kene malaya bas chung phun bai simi kok sao communication khayo meeting khayo hingkai ongo tai chung makhang to sinilaya nogo thanga kaisi misi sinilayo chung well do mung tom saka acha sagra dakon mung sagra de ekbar ang Simon kangkai to beleno khusingnai hingkai BS abo Prince Debbarma hi hello oh my god hello mama what's up bye tong mama so tom khai tong sagra de so malobi blogs bing thaka malobi blogs hingkai Prince mama tom khai tong nung ang tini first time live video phaimani ba hingkai nini kukui song tom khai tong nini ama song Prince fine okay well are you having your dinner mama hingkai tei sabo tong dokok koroi nini bukhuk rina nini mama nini dada ni mung sagra de wow well hingkai je takuk song tabuk no loko o tabuk no loko o yeah okay tamung mui mai sakha tamung ro mai salaikha sagradi tamui mai jaka hingkai jepte viewer song bahai tongbalai sagradi norok wasa kok sanabuga ang tini noni bwskango ang phaikya kok kisa sarani bagai toni male ang live rogo phaijaiga tini phainai gra hene phaimani norok busuk song ano support khainai tong ang bagai tini phaimani hingkai acha Robi Mohon Jamatia nung ano thangi sakabena well so ang bo sengkrak motha da na do ang sawono chini sengkrak ni bisingo duita tongo do kaisa hingkai Tiprasa sengkrak bodol te kaisa hingkai Tiprasa sengkrak motha hingkai chung hingkai motha Tiprasa sengkrak motha hingkai Tiprasa sengkrak bodol hingkai boni o jagao hingkai besirbag BSF banguta hingkai ching robo tongo BSF CRPF rok tongo hingkai boni jaga kai besirbag BSF chini oro hingkai besirbag army khlainai rok ta hingkai mahai hingkai lai pata baja oh my god lai pata baja angle kuthungsi chana mujung to khabale lai pata ba maiba baksa kok konai tai sagrari do nini ma no tom khai tong nini ma song tom khai tong bai hingkai kaham kong no jai bodolong thok Tiprasa sengkrak bodolong thok ya Tiprasa sengkrak mothang thok chung jotono dofani bagai samuk tango kok koroi jagao borok coverage khaimi o jaga chung coverage khayo jaga chung cover khaimi o jaga borok cover khayo kebo onek kaham kok si hai dena chin Tiprasa na hamkrani bagai samung tango ba well kaham kok si ngite kaisa o de ungkha asuk siliata dada okay well kok koroi site te kaisa phanongwe mano ngke chini oro phanongwe mano do phiaba chung amsuk sinilayata keneke hingkai just chung kok sao hingkai
je borok bai bisi kok sadak tuyengo kaya borok no simi chung bisi chini utan ba chini o group o onek borok kabangma tongo ta hingke chung je phayo hingke jorao thang payo baksa hingke baksa mane nijini nogo problems na hingke family problems ni bagui tongoi maya ang thango hingke phayo tei thango mahang tongo jesuk je jaga phano tongtho chahi sengkrak bodolo tongtho ya sengkrak mothao tongtho kaham koksi Tiprasa no ble chini Tiprasa ni hamkrai ni bagui no tongo ble chini Tiprasa ni takuk tai bukuk no koroi no khungni borok no chubana bagui no bodol sanamka borok no chubana bagui no mota sanamka kaham koksi jajaga chung cover khaimia borok cover khainai jajaga chung cover khlaimia mane borok jajaga cover khlaimai chung o jaga no cover khlaio ani dara bo khoroksa tongo boka Assam Rifle no bo hingke sengkrak bodolo tongo ang hingke mothao hingke borok hingke bodolo hingke chung mai kono party ni haya jemon ngo tamo IPFT tai Tripura motha tai IPFT rok kene ke miliya am haya chungkhai chungle kono party bai rok koroi chung non political abo chingke tamo joto pore dol phaito kaham koksi chung jaga subai mia borok ro subanai chung jaga borok jaga suba sungmaya chung thang subana e am haida jaga chung yak sogya borok ro yak sobrika jaga bon yak sogya o jaga chung yak sobrika bas te kosta ya o beleno khuchi jesu pano dol thumgai khlaituk haida na munai okay ingkai nungkai bahaila ang kaham no mama kaham no ingkai iko mai rok sabai kani tini kisa live video phainai gana ko hina ang phaimani ta ingkai tabuk kisa jora tongnai tei kisa jora gani dolok jokhon tongo bukhuk juk tongo jaga bo munai song ingkai borok baksa kok lap sablai gana hinai ingkai malabi blocks biang thangka mung saka gano phaika oh my god ang mung khuna ma hai nini mothawa nung mung khana ma hai do Robi Mohan Jamate heno kore Robi Debbarma hin tongo ta Robi Mohan Jamate hinoi tonga no but ang bosuk semansi ang khanao ekbar try khanai chini ang sengkrak mothani bisingo kebo Robi Mohan Jamate atoro tong hinoi ang khanao kaisa voice message rinai hingkai juri tongkhang ba well kaham kongno hingkai ang bono ani taraf se ang bono haina hai welcome khainai chini sengkrak motawa re welcome khainai tang bono kok kore hingkai Robi Debbarma hingkai tongo nung je khana mani abo Robi Debbarma nong khang semano tani male abo nung buju ang te salia kaisa munuya kana sticker hogari do kaisa munuya kana ha ka munuya sticker hogari malo biji nini baba borot ni baba bale kokta masa nung tabuk prince norok bufur rogo parao phainai prince hingkai teba kyan friends song so please like khlaigari kaisa jo like bo khlaidi tai logi comment bo khlaidi hingkai bereno horbo to koita baji kam siluya naigrana 9:59 mane 10 ta baje nai tongo kok kore noro baksa achugoi kok thai dong ka beleno khushi mon ang tini kisa kolok khana ang kokle sanai okay tai chini omit brother bin thaka omit bai thajungo ano comments khaimani nung tongkhang kai comments khlai di please kicha hingkai tai prince bo hingkai tai malawi blogs please comment hingkai ampore kai tai bin thaka Swarina Debbarma okay well angka bobo tong comment khlai ka no tai sab ano comment khlai ka okay okay ang dam hol kotomo se achugjak tabuk okay oro laptop baksa ani nang black khai tong ta kisa okay ayus tom khai tong ayus oh my god ayus tom khai tong mengkai doani friends song te baki janai tong rang kisa yang ani
PCO tomjani sinjakning taka on bagai be khaima tongka kisa well paikha kisa sinjak tu kong ba ge dani friends ongko command khlaiger da sab sab phaijak Tiprasa music and Hindi game over the game is over game to over hai bhai to and friends rong kai te bahai tong belai sagrari do noro baksa kok masa kan belai na baka khusingo belai na tong thongmani phayo jani viewers 11 views ungdong tabuk kai noro bo sagrari bahai tabuk kachangmani da bangkha bisik chini ango Tripura hawo ang tongma jagalai belai no kasango tabuk ngai kachangmani bagoi kisa kudrok tupirok ngai mato khanan bwskango sabso phaijak command se khlaina tabuk di please kisa command soman rok khlaigradi kok masake belai no khusingo Arunachal okay omidara nini kembo tongna muchungo ani kembo tongna muchungo haida nung well ko korai but ang nono phaide hinui sabo ni hinui maya ton himale nono bujiwo ani kembo phaine ni bagai phiaba phaine ni muchung photna rang hina muchung photna ni hinui maya o jagao tai public civilian allowed ungjagi ni bagai so aboni bagana nakar dimunai ang nono ni hinmaya but nok o jagao EP rogo phai kangkai ano call khaidi amo baksa message ready beranani bagai ingkai manok phai kangkai kok saka ang berano khusi nai ingkai miyani simi belai kuchango okay ha hairong khana tabuk kachangmani jora kachangmani jora phai tongo ba ingkai belai no kachango ingkai osto osto kai tuluk tukai tebuk kachangnai ingkai kachang phano tabuk weather change ungtongmani jorao sak sak no mane somoi kutung khai tong dikisa amsuk bo samung kotor tangoi pheka hingkai ba running khai pheka hingkai ba exercise khai pheka hingkai iba kono games rok thungoi pheka hingkai sak kutung ui tongo every mane heat ungtong ta hingkai afru tui thanda bai phat kai tatu kodi weather change ungtongo ba tabuk sorry rok hamya pano ungthangnai hingkai prince Arunachal bo bahut kachango Arunachal to tabuk belai no kachang khana na mama belai no ungkhana tani belai abo to hill area chini Tripura ni side tebo hingkai o jaga rogo to tebo kachangnai o jaga rogo tebo belai no kachangnai hingkai Prince EM okay so hi hello everyone so please command कीजिए please akon hingke good night okay mama good night khana kok sanai good night and sweet dreams good night hor kaham tai imang kaham nugdi ani well bio phaimani bagai hambai bye bye so friend song takhuk song bukhuk song sau phaijak kachangmani bangkha belai no okay prince jeka okay well thank you so much bye mama bye bye sorina dara nung BSF da army angkai nung jagra simani poila jagra simani nung tang bujikha kaman kai sadia no nung prothamo simani amuya nung last indigo je simani amo kai ano kaman kai sadi tamo ungkhana ang salia tabuk okay well nungle tamorok khlai tong tabuk sorina munai tamrok khlai nung jobs ya students ya pora paijak sagrari first of all je kok sama abono command khaidi yagra mane last digo je simani last indigo je simani amo ang that means nung bujiwo ingkai kisa typing khaya konai sahor di tamo
nini command na sigui tongo. Well, hi, hello, Rina Jamat, ya bukuk Rina thago dada ani bo mobile battery pai ha. Do good night, sweet dream, bye. Thank you so much. Thank you, hambai. Hor kaham, tai imang kaham nuk di munai, kaham kum khai tong di. Tai khana pungo hai no hai. Pungai basai konoi. Kaham samung ni dige yapri sel di. Angka kayo joto ani ta kuk song joto bukuk song norok kaham phasi gono thangnai kaham samuni dige no yapri sel nai hame digi wo kebo yapri ta sel di ang joto no request kaham samung dige yapri sel di okay munai nono belena hambai ani LBO phaimani bagoi ang bai kok samani bagoi belena khushi kham nong phaimani bagoi tai ang bai kok samani bagoi hor kaham nini battery pai ka kai thudi but charge khaye konoi mobile ta thungdi tabuk nini mobile charge koroi nung ani LBO nai tongo nung mobile ani LBO nai tui nung ambai kok sare tui mobile charging diwai thunai mare sorry mobile charge khai tui nung am baksak ani LBO nai tongnai amorok ta khaidi tamni bagai abo nini safety ni bagai ang nono sawo nini mobile judi battery kori khangkai well kaham kok nung mobile charging beradi charging berai toni di okay ingkai tani bagai ang ani faida ni bagoi ba kaisa ni faida ni bagoi nini nuksa nangnai amono chung beleno hamjagya well dara ang college o porwoi tongo dara well kaham kok semanai boyor tabuk bo semester tabuk bo semester pori tongmunai ingkai bukhuk rina nini kok to samani no ang sawo kok korai ingkai kuno somoy phano mobile battery long abo ang sana nangya kebono bo jitani viewers norok jotono siu no jotono semano ang sana nangya ang advice khana nangya pheba bat kita advice sana muchung khan ba khaw tongo kaba kaham kokna ang buno share khana bo kaisi muchung goi tongo hamya kokna ang buno share khaya kuni din phuna ang share khaya chahi jakono dikmung to ani bukhuni kok si okhori hamya kok share khamani bagai hambai dara kaham suggest khamani bagai hambai nano bo tabuk sa tamani bagai ani samung ang khaina thangnai hamya samungo ang kuni dinu bija appreciate ya kaham samungo ang ya appreciate nai langma soyasak tiprasa ni logi wa ang tongnai sob somai na tongnai tai kaham digi una ang thangnai tai tabuk mobile battery ni kok sai khana dikhang kai ang bukhuk jugri na saka bini mobile battery korikha hinai aboni tuyo kana ang kaisa advice kokno muituk mankha thajigo ang jemon samane hekai te baki jitani friends songno jekono somoyo ha important jodi message rinani tongkha kai ba important video tongkha kai abo kai no problem tabuk joto pare chesta khairita mane कम से कम मोबाइल चार्जिंग खाया कोनो यूज खाना बे कम से कम खाई दी joto pare chesta khai di mobile charge refro mobile no use khayani bagai tamni bagai mobile aw jaga ni heat ungnai kutu ungnai brush ungnai charge chances tongo gam hai rogo ta khai di amaro khakang kai abo chini khoti phanongoi man hayada kai munai shwari nung samani kok mane ang samani kok nung reply khaya ko please reply ekta reply khai di okay well so 5 views tabuk sabo tong semi but comments to khaine masa mangni no tai ta borok koroi engkai ungosong malubi blogs bo tongman thajango bian thaka omit bai bo tongmani bian thaka okay munai nini mobile video koroi khe nung res khaisi di hor kaham munai haino hai ani taraf se hor kaham tai imang kaham nukdi to tai all ani tiprasa takhok tai bukhuk song ta biang thangbai ke kaham sorry kija kuchuk mane reaction stories hi hor kaham no bo okay hambai
thank you. Bye bye. Bye bye Munai. Okay, tay. React stories बफाई क्या? Okay. React stories. Hi, hello React जी, कैसा हो? बाहाई तोंग. Bahay tong kasagar. Tripura olo. Tripura wole nung. Kulaya khude dara nini asol para bro. Tripura wo chini Tripura wo posting korai manai ang Tripura wo klaya ko baisa pano Tripura posting korai ang juri chakri khai tong khangke tong khamo ani dol kaisa jamatia tongo botaba Agartala bini posting suduk kaisa na vacancy Agartala wo suduk only for one chini battalion ni chini unit ni kaisa no tom sane tabuk mane vacancy kaisa no ingke botabuk thangjak Jamatia bobo Simon Jamatia nung sisini saimia ari partner no Tiprasa sengkrak mo thawo chungkuni no jagao ingkai mane chungkuni no tongo chungkuni bo tongo ingkai Simon Jamatia bini Udaipur tomjani himane ang parani mung pogoi theka botaba Agartala bini posting o jaga bo NCC wo tongo side norok kibo kila phasing rogo bo thango ingkai nukhana ingkai ani para asol para khe Komolpuro nini asol para khe boro himani nung thai samana no ang pogoi thanga tia sagrala इनके कैसे हो फ्रेंड्स मैं ठीक हूँ यार तू कैसा है बताना मेरे एलबी में आने के लिए थैंक यू सो मच और बताइए क्या हालचाल है दोस्त nung boklas pori tong Amit भाई boklas pori bo kolejo react stories 2 hours 12 so horbo thukan tabuk what's the time right now exactly 10:13 times ungui tong khatabuk kai amote bisi jora tongle lb wo kisa pore khanangbo lb pai reksinai kai te ani friends song norok jotono kaham kai tongbai na parabo nokrogo kai kaham kai tongdi tabuk weather change ungui tongo kasangmani jora kolomani jora pai tongo kasangmani jora pai tongo abon bagai nijini health and hygiene no nayoi tongdi health and hygiene no clear khai tani clear khai kaham kai no tongdi okay ingkai ri kutung chumnani nango tabuk jarabo kisa kisa ri kutung chumdi ingkai bas kasang ya hino ri thandarok chumbi phataro ta khuli tabuk sanjabo iba fungai siri siriwo ingkai hanai reaction bai phir jaya he hi hello stories hi hello ingkai ingkai hor salogo bamsuk nok rokni okholmani jaya tabuk nok jotono saimono Tripura hawa belai no tungphlai tongo man amsuk bo tungphlai tabuk kisa kisa tungphlai tongo ingkai chungabono eldinani bokoi chesta khaya chungabono bas kisa down khai to bono bokoi chung chesta khaina haidana ingkai chung jotono saimono chini lai thangnai salo lai thangnai koyekta din ek dui din sakang chini Tripura hawa tomo tongkha abo chung jotono saimono kaham kaino ingkai chung aborno chung nahalai yaksi jagarano chung kisa hosto chung nahalai de ma khonlai wan subini ma khonlai nogrokni haidiba ingkai ambagai chung jesaga ma thanga ingkai phungwai thanga ingkai diboro nogo phai mai ma chana nangnai diboro thanga ingkai sari pangni nogo phai mai chana nangnai sari phajing barana thanga ingkai horung esaka nogo phai ama hapaina nangnai amha ke chung chini routine no eba chung chini samung no chung amha kana tongkha hingke chini phainai buskani salabo side mungsabo ungklakna hai khakayo ang ingkai ani je takhuk tai bukhuk chong je ani viewers song tabuk je ang baksa nai tongnai 8 viewers ung tongo tabuk norok jotono nogo safety precaution ke tongdi kaham kai tonglai di ambo tai bisi din kore kha tai 2 bochor 2.5 bochor hingke ang nogo phaiphinai afrukai ingkai norok baksa ang afru teibo kaham kok lab salainai
Ingke approve hai naro baksa joto ani friends no baksa nugnai malanai kok rap sablainai kok salainai hai da ingke tai sab tong ko kisa commands khlaigari please do commands khlaigari sab tong noni commands on asyuki tongang tani bale norok sutono semano anawasi bono live video nugya khona u channel o tini first time live video ang ingke abo just norok basa kok sanani bagoi ang tini live video phaimani ingke bukhung ni si kok okhori ja tam kok sanani ek to kasangoi bo tongo ingke tei to ekdom bukhung ni kok si okhori ja kendro ni commands ma khaka ang norok kok sanani bagoi baka phayo dok please kita command khai di tai like khana bagoi tap bok di sab tong kisa like khai gongke like khai di please oh 7 views please like comments khaigari sabsa phaijak so heart romani bagai hambai sabonom jesu panang tok hamjak mani rohoka no kaisa ke kaisa to rohoka tak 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 khlai konoi well hambai rohomani bagai tai comments bo kaisa khaina bagai ta bok di please comment khai di sabsa tong norok sudo na isimi tongkhang ya bele kok bo sa nong hai da na kok sakang kaisi kok sakai kok sadak tingo hangkai kok sakai si chini friends family so bakha chung kisa sini jak tingo hai da kok saya hangkai borok bakai chung sini lainai ba kok sakai sini jak tingo amon bagai kok salai di commands khai di amon norok basa kok sanai te 30 minutes around ang te 30 minutes rok nei te 20 minutes jora tu yang tongnai side 10:30 jora tu yang tongnai ingke amon pore ke ang side left rong thanai joto ani viewers song no ingke norok bo khakrai kaham kono tongbai na bahai tongbai lai kaham ro kaham kono tongbai lai joto takhuk ta bukuk song please command khlaigari sade ano norok bo khana mu tokha je ani LBO FAINAI ani je friends song ani kok samani jodi chaya tongha kai nakar de anondo kai baksa ba ani actually mani jita uskango live video sorry kaisa video viral khemane kaisa kainoi abo ani news channel ya mo ani blog channel but kaisa kani kokono khana yang bakabo hoja mungli ani tani mala abo samia bui bahake tongka chini Tiprasa bani Tiprasa no bui sakang nani bagai planning khai hingke abono khanawoi bahkai dojoromoi tongai manai bana haida aborono khanawoi bahkai dojoromoi tong manai bachung chini dopa kaisa dopano bulai dinani bagai walai dinani bagai planning khayo chukli diu chung tai chungle buino dos bahkai painai sari chung buino dos rusi pai manja chung chung nije bani jisi thikroi chini dopani borok si chuna hamjage bo Christians bo Hindu boka double facility manphu bokai single facility bokai double facility saimi chini borok tamjane wansuk tulai na double facility mano are double facility magai sawan ba chung no manna bre haida chini dofani borok no mano ang maya ke tamon khaba ani dofani borok mano ble abu chung khuchi singna nango proud singna nango fiaba double facility borok mano abon bokai borno chung ngo ST certificate cancel khainai amarok khana ke belano wana ma sincha chini borok no chung tam sanani bumsu joto borok joto Hindu borok bo hamyawan su yang na abon besingo 100% Hindus ni besingo bas 5% borok simisi 5% boya 1-2% boys ani mote khaito amsu chini dofani borok takfono beleno wana ma sincha takfono bujiya ko asuk somoni borok na beleno wana ma sincha buni chukli khanawoi rang kicha manani bagoi iba buni kokono khanawoi kono nije bulene nije tanglane ni nije thune no ton ani friends song father haste wa jemon Manipur ST category wa hapna bogosi borok fight khai tongo 3-4 mas 5-6 mas ung to kata us paya ko jagabo nije ni dofani borok no thangnani bogosi
Jan pran thui riwi tongo. But chini borok hai nijini Tiprasa no si alada khaina bagoi chai to goi tongo. Tamosa odino bui baksa borok nini chung borono delisting khlainai no khlainai hinai yasi sire kok sao delisting khlainai no khlainai hinai beleno wana ma sije da ko no khana kai sak sak no mokol mudi klai kapnani musung uchiri khogoi bumba songsar chini chini sak sak no chung delisting khaina bagoi chini borok bai chino si bui chuno tom khaina sakra de singbo chung si miri tongmai yanka biba chuno haji lati painai ble lati gardi ba norono je nai to nai je ani friends norono semano sungbai chung si buni ko khana kana chini to phanai chung sakana nai tong nijini bai bun ba baksa kagoi thangmane hai ga bai bun baksa kagoi thani akono ko para kaisabo sakana ni bail no ble kono para tongo 50% Christians 50% Hindu kono jaga tongo 75% Hindu 75% Christian amai ba tongo hai dana pheba chungbai chungno jodi kagna nang hangkai bo chung bai ware ma hainung khable hai diba mo beleno ko kora borono chung sabai kono faida koroi just noro baksa horthuka ta bisi jora tu yang tonglak ta sharapsa te 8 minute only 8 minute 8 minutes te 8 minute pore hingka ang lepung thangnai so and friends song please comment khlaiger kisa sabsabo tong khu ta futura tui ingkai well 8 minute jora tu bang side tonglak 10:22 okay bore beleno kha north moharanipur ani para ang bekar si tabuk job rok maya okay kokoroi bekar tota hindi bekaria chungke bekaria tabung ni dino jotono samung khayo nijini yapri seldi kaham nongnai job maya ko tabuk phano no problem chung job bai simida borok kathang tongnai ba job kori phano chung kathang tongnai job kori phano chung khushi tongnai engkabon bagoi afsus tang di Amir bhai dukhu batanang di job khainai bo afsus ungo tai jobless bo khushi tongo nika chung jisikapar tongnai chung khushi no tongnai salo mai phatija phano chanai chung khushi no tongnai kaham samung tangoi thangnai u kaitor bogban chuno u rangchakni hawo chuno khiklai dikha chuno rangchakni hawo chuno kathang kai tongnani bagoi chuno jora rikha chung kathang kai tongnai kaham kai no tongoi thangnai ta imandar khai no chung chawai thangnai kaham samung kaham yapri sele no chung dopha baksa lukro baksa chung kaham tomung khai tongbai chung thangnai haida ingka ko koroi samung tangdi samung tangnani bagoi talachi di rungya jinis no buini thani surungdi angbo surungo amo je jinis no ang rungya ang buini thani surungo ang surungnani jinis no ang kuni dino bo lachiya tai ang samung tangnani bo kuni dino bo lachiya samung tangnai ijot khai chawai ijot khai no ang thangnai but buini chukli no khanaya buini hamya kok no ang khanaya ang na buini hamya kok khanao na ang buino hamya advice rinani muchungo ani advice no bui hamya da ong abang saimia bui khara khana tokjak abang saimia but ang ke ang sak no ang kaham wansugo tai ang buino bo share khayo kaham advice no ingkai Amir bhai monai Amir nung onek somoyni pore reply khaika saimangya nung tomo soilar ka reply khainani bagoi kokoroi ingkai mai tui chalai khede Amir bhai horthuka ingkai 10:25 okay well ang bo tabuk ani
LB bo muthak risina jagabo norok commands khaike ke bang norok basa kok sawai tongkhamo but norok tedi commands khairi angke bang lepung sinai kok tamo kok sanani ani bukhungni bo khoriya tani male kok sabai bo live video rogo phai kok sanani bogoi ekdom mane bkhatam haita tani male sajagya bla sob somoy no ge o channel ang tini ani agini kaisa channel tongo o jagao abo ekdom growth uyani bagui ang bono yakar jika o jaga ang phaio jora jora bo live video phiaba amsu kok sajagya hingke o jaga hangka bang kok saka tini kisa kok saka noro baksa amsu bo kok bo satak sarai jagya so konason hingkai jotono ani friends ongno hor kaham tabuk ang ani LB no muthak chene horbo thuka jokhon thangoi sabja rest khainai amprok thunai bas khana pungo taisa basanai basa ekoni exercise khaijamnai kisa morning walk khlainai ang hingkai morning walk khainai exercise khainai amprokai phai ekoni fresh amprokai breakfast sabai ekoni taisa ani next samungni bagoi ready sinai well joto ani friends ongno hingkai amsu jaratuno bye bye. I love you all of you. I love you all Tiprasa people. Ani hamjagma joto ani Tiprasa takuktai bukuk sungni bagai joto baino tongnai joto baino kaham tongnai hambai bui jesukpana satuk bui jesikapana tongthuk bui jesikpana chukli rithuk chung buni chukli no chung khanaya chini hamkrai ni samungno chung khaina thangnai chung Tiprasa chung joto no THANSA chung Tiprasa chung joto no THANSA Tiprasa motha kaisa palbaksa thui THANSA that means abro hino Tiprasa so I love you all of you Tiprasa bye bye सबको गुड नाइट जतन हर kaham जेतान LBO फाइ तोनाय जे नुगुइ तोनाय ताव फनो जे फनेरक प्लीज कैसा कमन खेमेना खेमना नो गुड नाइट हिनी मानो नो प्रॉब्लम हिंजा हेका बा नो प्रॉब्लम को करे हिनबो कोनो करे हिंजा कोनो करे कैसा लाइक खाना मुझगा खाइ दीजिए नसी तोनाय रक खाके बा खुशी नाय 2 minutes so okay well किचा अनि बैक साइड नो ऑन खालेगे ना क्योंकि तब किचा ओके अनि yang lebih lezat ani makhang nai to yang tir nai share करे tabuk te nanti kaman pori wi tungwang naite engkai okay brother thank you okay bye bye okay bye bye so good night hor kaham jotono hor kaham tai imang kaham nukdi jotono hambai so joto ani Tiprasa dofani takokte bukuk chungno jotono hambai love you I love you all Tiprasa people jotono hambai bye bye